Lah, mangkèn sesuai napa sè bâdâ neng susunan kètab-kètabbhâ para ulama. Manabi ampon lastarè abahas najis, nèka biyasana ulama abahas tayammum. Abahas tayammum. Dhâddhi, manabi panjhennengngan maos kètab-kètab fikih madhhabbhâ Imam Syafi'i, ulama salastarèna abahas tentang najasah, nèka èlanjuttaghi abahas tentang tayammum. Dhâddhi, tayammum nèka merupakan tojjhuwân sè nomer tello' dhâri tojjhuwân asasoccè. Jhâ' kaloppaè lastarè èbahas è adâ' bahwa tojjhuwânna orèng asasoccè nèka bâdâ empa'. Sè partama wudu, sè nomer duwâ' ngèlangngaghi najis, sè nomer tello' tayammum, sè nomer empa' adus. Dhâddhi, orèng asasoccè, patè. Orèng asasoccè tojjhuwânna bâdâ empa'. Ya imma awudu'a, ya imma ngèlangngaghi najis, ya imma atayammuma, ya imma adusa. Sè partama bân sè nomer duwâ' nèka ampon èbahas tentang wudu bân ngèlangngaghi najis. Maka mangkèn maso' ka pembahasan kaifiyah sè nomer tello' otabâ perantara otabâ tojjhuwân sè nomer tello' dhâri toharah nèka tayammum. Para rabu sè samè molja, tayammum nèka manabi èbahasa, maka pembahasanna secara gamblang, pertama è dhâlem sebab-sebab sè ngollèyaghi tayammum. Sè nomer duwâ' è dhâlem syarat-syarat tayammum. Sè nomer tello' è dhâlem rukun-rukunna tayammum. Sè nomer empa' è dhâlem parkara-parkara sè mabâtal ka tayammum. Otabâ sè nomer empa' è dhâlem sonnat-sonnatta tayammum, sè nomer lèma' è dhâlem parkara-parkara sè mabâtal ka tayammum. Dhâddhi, pembahasan è dhâlem tayammum nèka, sè partama, sebab-sebab napa bhâi sè ngollèyaghi orèng nèka atayammum. Sè nomer duwâ', napa'an syarat-syarat ollèna atayammum. Sè nomer tello', napa'an rukun-rukunna tayammum. Sè nomer empa', napa'an sonnat-sonnatta tayammum. Sè nomer lèma', napa bhâi parkara-parkara sè mabâtal ka tayammum. Insyaallah nèka akan dibahas satu per satu secara ringkes. Mandhâr panjhennengngan pahama bân mandhâr dhâddhiyâ èlmo sè barokah sè manfaat. Pertama, sè harus dipahami sareng panjhennengngan sadhâjâ bahwa tayammum nèka, Pak, ca'èpon ulama, toharatun darurah. Tayammum nèka asasoccè darurat. Artèna dâ' remma? Artèna orèng nèka ta' bisa sembarang atayammum. Karena tayammum nèka hanya diperbolehkan ketika kabâdâ'ân darurat. Lah, mon dhân kaulâ sampèyan tadâ' darurat, nga' mangkèn nèka pas atayammum ta' ollè. Karena tayammum nèka asasoccè sè èbennangngaghi hanya dalam kabâdâ'ân darurat. Lah, mangkana sampèyan harus onèng sebab-sebab napa bhâi sè ngollèyaghi orèng nèka atayammum. Maka manabi èbahasa sebab-sebab sè ngollèyaghi orèng nèka atayammum, dhâbuna ulama, fil haqiqah, è dhâlem hakèkaddhâ, sebab tayammum nèka namong sèttong. Sebab tayammum nèka namong sèttong. Napa? Al-ajzu an isti'malil ma'. Ta' bisa ngangghuy aèng. Pon. Nèka sebab. Artèna dâ' remma, mon bâdâ orèng ta' bisa ngangghuy aèng, baru ollè atayammum. Kèng mon bisa ngangghuy aèng, maka orèng ghellâ' ta' ollè atayammum. Anapa? Karna tayammum asasoccè sè èbennangngaghi neng kabâdâ'ân darurat malolo. Jelas, ghi? Lah, hanya saja sareng ulama diperluas pembahasan ghellâ' kalabân pertanyaan, arapa ma' ta' bisa ngangghuy aèng? Dhâddhi, sabâb tayamum nèka sèttong, ta' bisa ngangghuy aèng. Cuman ketika ditanyakan, "Arapa ma' ta' bisa ngangghuy aèng?" Lha nèka parah, ca'. Sè partama, ca'èpon ulama, orèng ta' bisa ngangghuy aèng li faqdil ma'i hissan, karena aèngnga tadâ'. Lèmor lanjhâng, sombher matè kabbhi, somor kerrèng, ebburan la ta' metto, songay asat, akhèrra sampèyan ta' nemmo aèng. Lah, ketika ta' nemmo aèng, berarti mangkèn ta' bisa ngangghuy aèng. Oh, nèka sè partama. Sè nomer dua, orèng ta' bisa ngangghuy aèng li maradin khifa minhu. Karena bâdâ penyakit atau bâdâ kagerringan sè èkatako'è. Mon aèng bâdâ, somor aèssè, ebburan metto, songay possa. Tapè gerring ko' satèya. Sèngghâ mon ko' ngangghuy aèng, engko' tako'. Imma tako' gerringnga sajân sara, atabâ tako' abit sè bârâssa, atabâ tako' matè, atabâ tako' èlanga manfaatta sala sèttong anggota, atabâ tako' dâtengnga lampang sè jhubâ'. Intinya, bâdâ penyakit, bâdâ kagerringan sè èkatako' sareng orèng mon ngangghuy aèng. Nèka sè nomer dua. Sè nomer tello', dhâbuna ulama, orèng ta' bisa ngangghuy aèng lihtiyajin ilaih. Karena aèng èkabhuto. Aèng bâdâ, tapè ghâbây ngènom. Mon pas rèya èkawudu marèna, engko' ta' nemmo sè èkaènom. Atabâ aèng bâdâ, tapè bi' engko' èsiyappaghi onto' ènomma tang sapè. Mon bi' engko' èkawudu tang sapè ta' nemmo sè èkaènom marèna. Atabâ aèng bâdâ, tapè engko' ta' andi' pèssè sè èkakana, aèng rèya bi' engko' èjhuwâlâ marèna èghâbâyâ bâlânjhâ. Atabâ aèng bâdâ, tapè rowa tang kalambhi tang sarong najjhis kabbhi, bi' engko' èghâbâyâ ngassaèn atabâ ngombâ kalambhi marèna. Intinya, sampèyan aèng sè bâdâ ka'iyâ èkabhuto onto' laènna wudu. Maka sampèyan ta' bisa ngangghuy aèng. Ka'iyâ dhâbuna ulama, sebab-sebab sampèyan apes dhâri ngangghuy aèng. Dhâddhi, imma aèngnga tadâ', atabâ aèngnga bâdâ tapè sampèyan ghering, atabâ aèngnga bâdâ tapè sampèyan èkabhuto aèng. Atabâ tamaso' dhâri sebab apes ngangghuy aèng, dhâbuna ulama, mon aèngnga bâdâ, tapè sampèyan tako' sè ngala'a aèng ghellâ'. Bâdâ aèng, bâdâ. È dimma? Rowa è somor, rowa. Iyâ kan la mangkat ngala'a wudu. Tapè bâdâ olar. Bâdâ olar. Bâdâ aèng, bâdâ rowa è songay. Iyâ kan la mangkat ka songay, tapè bâdâ bâjâna. Maka ka'iyâ sampèyan ca'èpon ulama anyama apes dhâri ngangghuy aèng. Ollè sampèyan atayamum. Jelas ngghi? Mon ka'iyâ èbahasa sèttong per sèttong. Pertama, orèng ta', sebelah nonton bola sè laèn. Proses orèng gini. Sè pertama, orèng ta' bisa ngangghuy aèng li faqdil ma'i hissan. Aèngnga tadâ'. Cuman para rabu sè samè molja, dhâbuna Ghustè Allah dalam Al-Qur'an, "Wa lam tajidu ma'an fatayammamu." Sapanèka ayat ini. "Wa lam tajidu" nèka maknana ta' nemmo. Maknana ta' nemmo. Ta' nemmo. Lah, dhâbuna ulama, orèng sè èkoca' ta' nemmo nèka bilâ? Mon nyarè. Mon sampèyan ghi' ta' nyarè, ta' bisa sampèyan ngoca' ta' nemmo. Bâdâ aèng, tadâ'. Ma' tao jhâ' tadâ', iyâ kèng la tadâ'. Sedangkan è Qur'an Ghustè Allah adhâbu, "Wa lam tajidu." Ta' nemmo. Sè èkoca' ta' nemmo nèka mon marè nyarè. Lah, mangka ca'èpon ulama, mon sampèyan mangkèn ta' nemmo aèng, ta' ollè langsung atayamum. Harus sampèyan nyarè ghâllu. Harus nyarè. Lah, pertanyaannya, ghân ka'emma bâtes Sè sampèyan harus mangkat untuk nyarè aèng ka'iyâ. Ca'èpon ulama, congo'. Mon sampèyan mangmang, mangmang, antara bâdâ bân tadâ' aèng, sampèyan wajib mangkat nyarè aèng sampè' dâpa' jarak 300 diro'. 300 diro' nèka mon è meter korang lebbi 150, 160 meter. Karena sadiro' 60 senti. Sadiro' 60 senti. Sedangkan sameter nèka 100 senti. Jadi 300 diro' nèka korang lebbi 150, 160 meter. Jadi mon sampèyan syakka, au taraddada, au tawahhama, mon sampèyan mangmang, ragu, aèng rè bâdâ apa tadâ', sampèyan wajib nyarè, ajhâlân mangkat sampè' jarak palèng jhâu 150 meter korang lebbi. Jelas, ghi? Lamon mangkèn sampèyan la nyarè ka bârâ', ka tèmor, ka lao', ka dâjâ, jarak 150 meter, aèng pas tadâ', silahkan atayamum. Jelas, ghi? Nèka mon sampèyan mangmang. 300 diro' nèka mon dâlem istilah kètab èkoca' haddul ghauth. Bâtes orèng mènta tolong. Dâlem maksodda jarak 150 meter nèka, mon sampèyan aduwât mènta tolong, tatangghâna sampèyan sè bâdâ è jarak 150 meter nèka entar ka sampèyan. Jelas, ghi? Oh. Lagi mon sampèyan yakin bâdâ aèng, èparasakan sampèyan, maka ca'èpon ulama, sampèyan ta' ollè atayamum sampè' sampèyan nyarè jarak sajhâuna 6000 khatwah, 6000 tèngka'an. Jadi sampèyan ajhâlân jarak 6000 tèngka'an, baru mon tadâ', pon, silahkan atayamum. Kaya sampèyan mon yakin bâdâ. Jadi harus nyarè kan begitu. Baik, bâdâ pertanyaan dari sebagian santrè, "Mon la yakin jhâ' tadâ' aèng, Ustaz?" Sampèyan la yakin jhâ' tadâ' aèng, ghi' ta' nyarè la yakin jhâ' tadâ' aèng. Tadâ' aèng. Maka ca'èpon ulama, iyâ mon la yakin jhâ' tadâ' aèng pas nyarè, berarti ta' patè bârâs, kan? Jadi disimpulkan dâri roma, iyâ mon la yakin jhâ' tadâ' aèng, sampèyan ta' osa nyarè. Karena mon la yakin tadâ' aèng, entar nyarè, nèka dâ' remma artèna. Abas, ca'èpon ulama, nèka kalakowan tadâ' adâ'. Ta' kèng manossa abâ' nèka. Lah, maka ca'èpon ulama, mon yakin tadâ' aèng, langsung atayamum, ta' osa nyarè. Berarti neng kanto èsimpullaghi bâdâ tello' tafsir. Yakin tadâ' aèng, silahkan langsung atayamum. Mangmang bâdâ aèng, nyarè ghâllu sampè' jarak 150 meter. Yakin bâdâ aèng, nyarè sampè' jarak 6000 meter. Oh, jelas, ghi? Oh, nèka sampèyan mon atayamum polana tadâ' aèng. Bân è dâlem nyarè aèng nèka wajib samarèn maso' bâkto solat, ghi. Samarèn maso' bâkto solat. Jadi, mon sampèyan atayamum untuk solat zuhur, nyarè samarèn adzan, ta' ollè nyarè sebelum adzan. Harus nyarè samarèn adzan. Lah, hanya saja ca'èpon ulama è dâlem nyarè aèng nèka, èbahas polè sareng ulama. Nyarè aèng rè bânnè pas wajib mutlak, kan bâdâ sarat. Saradda orèng sè wajib nyarè aèng pertama, harus aman dari kebahayaan untuk adzan. Artèna mon sampèyan mangkat nyarè aèng, ta' tako' bigel, ta' tako' èsengnga olar, ta' tako' bâdâ malèng è romana sampèyan. Intinya sampèyan ta' tako' bahaya untuk abâ'na sampèyan bân untuk artana sampèyan sè èghâbây. Kèng mon karena nyarè aèng ghi' èsengnga olar saompama. Karena nyarè aèng sampèyan èambâ' bigel, atau karena nyarè aèng sampèyan romana èntarè malèng, sampèyan ta' wajib nyarè aèng. Jelas ini? On. Sè nomor dua, sampèyan wajib nyarè aèng nèka mon karena ta' kalowar bâkto. Mon karena ta' kalowar bâkto. Lah, kèng mon karena kalowar bâkto, maka tafsir. Dâremma tafsirra, mon aèng ka'iyâ yakin bâdâ. Neng jarak 150 meter, yakin bâdâ neng jarak 150 meter, makè kalowar bâkto mangkat. Ta' ollè atayamum. Nyarè aèng ghâllu. Èntarè. Anapa? Karna aèng sè bâdâ neng 150 meter nèka anyegghâ essana tayamum. Paham, ghi? Pon. Kèng mon sampèyan mangmang bâdâna aèng neng jarak 150 meter kurang lebih, mangmang, bisa bâdâ, bisa tadâ'. Tapè mon ghâllu mangkat, ada kemungkinan rukun sholat keluar di kemarin. Cè' pon ulama, cè' mangkat, atayamum langsung. Jelas, ghi? Lah, kèng mon yakin bâdâ aèng neng jarak 6.000 tèngka'an, nèka èkoca' haddul qurbi, mon dâlem istilah kètab. Yakin bâdâ aèng neng jarak 6.000 tèngka'an, hèla. Dhâbuna Imam Nawawi, harus aman dâri kalowar bâkto. Dhâbuna Imam Rafi'i, ta' harus aman dâri kalowar bâkto. Jelas, ghi? Pon. Nèka sebab sè pertama. Sebab sè nomor dua, mon sampèyan ta' bisa ngangghuy aèng polana ghering, èrengngaghi, nèka sè lumrah terjadi mangkèn. Insyaallah, mon ta' nemmo aèng nèka la marat-marat bâdâ ampon. Sè palèng lumrah terjadi mangkèn sebab tayamum nèka karna ghering. Orèng ghering nèka para rabu ollè atayamum, imma gheringnga la bâdâ, orèngnga la ghering, atabâ gheringnga ghellâ' mutawaqqo'. Dâremma mutawaqqo', gheringnga tadâ'. Kèng mon ko' ngangghuy aèng laèn pas ghering ko' rè maèn. Itu bâdâ ollè. Imma sampèyan karana ghering, bâdâ è rumah sakit, atau la aperban, bâdâ è compo', la ainfusan, bâdâ è compo', bhunten sehat ya, Pak. Amin. Gheringnga la bâdâ, Bos. Atabâ orèngnga bârâs. Kèng ko' ngangghuy aèng, wah, ghering marèna. Dua orèng model kaya sama-sama ollè atayamum. Sama-sama ollè atayamum. Lah, cuman sè parlo èpahami sareng panjhennengngan, tidak semua ghering nèka ngollèyaghi tayamum. Tidak semua ghering ngollèyaghi tayamum. Jhâ' kor-sokor ghering, congo' ghering aja. Polana pas ghering, pas langsung congo' ghering aja. Ca'èpon ulama, ghering sè ngollèyaghi atayamum pertama, ghering sè èkatako'è matèna. Arèya engko' mon ngangghuy aèng, can dokter, wah, matè marèna. Jelas ollè atayamum. Sè nomer dua, ghering sè èkatako'è maèlang manfaatta anggota bhâdhân. Arèya engko' mon ngangghuy aèng, marèna pas tengngel. Mon ngangghuy aèng, ko' pas buta. Mon ngangghuy aèng, ko' pas stroke marèna. Enjâ' ta' matè, kèng ko' pas stroke marèna. Atau mon ngangghuy aèng, ko' marèna pas ta' bisa nyèyom bâu. Intinya sampèyan mon ngangghuy aèng, tako' èlangnga manfaatta anggota sampèyan. Jelas, ghi? Sè nomer tello', ghering sè ngollèyaghi tayamum nèka ghering sè maèlang kasampornaanna manfaatta anggota. Dâremma maèlang kasampornaanna manfaatta anggota, arèya ko' mon atayamum, mon ngangghuy aèng, jhâ' ta' buta kèng rabun. Arèya ko' mon ngangghuy aèng, jhâ' ta' sampè' pas ta' ngèdhing sama sakalè, kèng karo menyebabkan kurangnya pendengaran rè marèna. Iyâ, ca'èpon ulama, sampèyan gheringnga èkatako' ngorangè kasampornaanna manfaatta anggota sampèyan. Silahkan atayamum. Tello' pon, ghi. Sè nomer empa', ca'èpon ulama, ghering sè ngollèyaghi tayamum mon karèna ngangghuy aèng sajân masara kagheringnga sampèyan. Dhâddhi sampèyan ghering mon ngangghuy aèng bâ' matèya, enten ta' kèra matè. Bâ' buta, bâ' tengngella, enten ta' kèra buta, ta' kèra tengngel, ta' kèra stroke. Bâ' marabungnga, enten ta' kèra rabun. Kèng karo mon ngangghuy aèng ghulâ, abit sè bârâs sè ghering. Abit sè Sè bârâs. Ca'èpon dokter, sampèyan, Pak, sementara ta' ollè ngangghuy aèng, mon ta' ngangghuy aèng, seminggu bârâs. Kèng mon ngangghuy aèng, Pak, sampèyan bisa 10 arè, bisa 11 arè. Silahkan atayamum. Jelas, ghi? Sè nomer lèma', dâri ghering sè ngollèyaghi tayamum, nèka mon nambâi kakessara'anna panyakèt meskipun ta' maabit kabârâssa. Èdhâ'aghi la. Mon ghi' bhuru panyakèddhâ ta' atamba. Kèng sajân maabit ka bâkto bârâs. Mon mangkèn enten, sampèyan, Pa', mon ngangghuy aèng, pagghun samènggu nèka bârâs dhâggi', pagghun bârâs samènggu. Kèng karo sampèyan jhân sara panyakèt nèka. Kèng karo panyakèddhâ sajân sara. Sè ghellâ' karo ghun demam, mon ngangghuy aèng atamba dhâddhi bâto'an polè. Silakan nanti. Pon, nèka sè nomer lèma. Sè nomer ennem nèka sè terakhir. Ghering sè ngollèyaghi tayammum nèka ghering sè èkatako'è madâteng ka syainun fahish fi udwin dhahir. Ghering sè èkatako'è madâteng ka lampang sè jhubâ' neng anggota bhâdhân lowar. Napa lampang jhubâ'? Pertama, taghayyuru launin, aobâ bârnana polè. Sampèyan mon ngangghuy aèng bisa matè? Enten, ta' matè. Bisa buta? Enten, ta' buta. Rabeng? Enten, ta' rabeng. Stroke? Enten, ta' stroke. Sajân abit sè gheringnga? Enten, ta' sajân abit. Sajân sara gheringnga? Enten, ta' sajân sara. Kèng mon ghuna ngangghuy aèng, nèka pas bârna kolè ghulâ aobâ. Taghayyuru launin. Jelas, ngghi? Atawa thagratun tabqa. Ghulâ mon ngangghuy aèng nèka dhâggi' pas colgem polè nèka kadhâng. Pas ta' bisa abâli polè. Kan lampang jhubâ', ya, sering orèng todus, kan. Atawa lahmatun tazid, atamba dhâghing. Nèka ghulâ mon ngangghuy aèng pas kalowar dhil-bhendhil nèka dhâggi'. Lahmatun, atawa nuhul, nèka ghulâ mon atayammum dhâggi', dhâghing ghulâ nèka pas tadâ' saèngghâ karè korang bân polè. Atawa istihsyaf, dâremma istihsyaf, kerrèng. Nèka ghulâ mon ngangghuy aèng dhâggi' pas polè nèka pas kerrèng, keribut. Ka'iyâ èkoca' syainun fahish. Tapè harus fi udwin dhahir. Harus neng anggota luar. Kamma anggota luar? Anggota luar nèka ca'èpon ulama bâdâ duwâ' ta'rifna. Ta'rifan sè pertama dâri anggota luar ma yabdu indal mihnah. Anggota sè biyasa èkatèla' ketika orèng alako. Sampèyan mon alako, anggota bhâdhânna sampèyan sè biyasa paddhâng nèka napa? Nengngen, karna mon alako akaosan. Èngghi. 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 Bettès, karna mon alako kadhâng akatho'an atau akèya sarongan è pèngkès sama. Lè'èr, karna mon alako sampèyan ta' kèra kalabân takwa dâ' nèka. Berarti lè'èr, nengngen, bettès, nèka termasuk anggota luar. Mowa anggota luar. Nèka ta'rif sè pertama. Ta'rif sè nomor dua dâri anggota luar, ma la yu'addu kasyfuhu hatkan lil muru'ah. Anggota sè mon bi' sampèyan èpatao ka orèng, ta' maghâghâr ka harga dhirina sampèyan. Enga' ghulâ mangkèn pas èkatèla' nengngen ghulâ bi' sampèyan nèka. Napa ka'iyâ maghâghâr ka harga dhiri ghulâ? Enten. Atau soko ghulâ, bettès ghulâ nèka èkatèla' bi' sampèyan. Napa maghâghâr ka harga dhiri ghulâ? Dan ka'iyâ èkoca' anggota luar. Anggota dâlem sabhâligghânna. Napa sè mon èbukka' maghâghâr ka harga dhirina sampèyan? Pokang. Nèka mon la èbukka' dâ'-adâ'na orèng, dus-nodus nèka. Atau dâ'-adâ' tabu', pas ghulâ è adâ'na sampèyan mangkèn mokka' kalambhi, mokka' kaos, tè santai. Haqqul muru'ah ka'iyâ. Maghâghâr ka harga dhiri tenggu. Lah, sini. Fil asli nga' ka'iyâ, ghi, meskipun mangkèn bânnya' orèng ngalakoè bâ-sabâ, ta' kaos-kaos terus. Fil asli, fil asli. Dâ'-adâ' tabu' pokang nèka harus tutup, ya. Napa? Karna mon èbukka' è dâ'-adâ'na orèng, ka'iyâ termasuk haqqul muru'ah. Haqqul muru'ah. Jelas, ghi? Pon, ka'iyâ sebab sè nomor dua. Ghering. Sebab sè nomor tello' dâri ta' bisa ngangghuy aèng nèka al-ihtiyaju ilal ma'. Aèng bâdâ, Ustaz, bâdâ, Kèyaè. Tapè ghulâ bhuto aèng nèka. Bhuto untuk napa? Èyènomma, baik untuk abâ'na dhibi', untuk keluargana, atau untuk hèwanna. Baik èkabhuto ka'iyâ mangkèn atau èkabhuto neng mustakbal. Bâdâ, ghi? Aèng bâdâ mangkèn, èkabhuto satèya? Enjâ'. Èyènomma? Enjâ'. Tapè dhâggi', dâjâ'aghi ghâbây ènomma sapè dhâggi' sorè, yâ. Arè ghâbây ngènom lagghu' rèya aèng rèya. Maka ka'iyâ ca'èpon ulama, ollè sampèyan atayamum. Jelas, ghi? Atawa èkabhuto aèng ghellâ' untuk èjhuwâlâ. Karena sampèyan bhuto pèssè mangkèn. Èghâbâyâ bâlânjhâ. Sehingga aèng sè bâdâ terro èjhuwâlâ. Silahkan atayamum. Lah, hanya saja, pèrengngaghi, ghi. Bhuto ka aèng nèka ollè sampèyan atayamum mon sè bhuto ghellâ' hèwan muhtaram. Mon sè bhuto ghellâ' hèwan sè èmoljâ'aghi syariat. Lah, kèng mon sè bhuto ka aèngnga sampèyan ka'iyâ hèwan sè ta' èmoljâ'aghi syariat, ta' ollè sampèyan atayamum angghuy aèngnga jârèya ka wudu. Terros, yâ, toro', malè matè hèwan sè ta' èmoljâ'aghi syariat. Jelas, ghi? Lah, mangkèn mon èbahasa, napa hèwan sè èmoljâ'aghi bân sè ta' èmoljâ'aghi syariat nèka napa? Para rabu sè samè molja, hèwan sè èmoljâ'aghi syariat nèka, Pak, hèwan sè haram èpatè'è. Dhâddhi, mon bâdâ hèwan haram èpatè'è, dhusa èpatè'è, nèka berarti èmoljâ'aghi syariat. Kèng mon bâdâ hèwan ollè èpatè'è, ca'èpon syariat ta' arapa patè'è jârèya, maka hèwan ghellâ' ta' èmoljâ'aghi syariat. Syariat. Enga' napa hèwan sè ollè èpatè'è ca'èpon syariat? Pertama, babi. Nèka ollè èpatè'è, bahkan sonnat èpatè'è. Sè nomer dua, patè' sè ghâlâk. Patè' sè ghâlâk nèka ta' muhtarom, ollè patè' nèka. Kèng mon patè' sè ta' ghâlâk bân ta' manfaat nèka èkahèlap bi' ulama. Dhâddhi bâdâ patè' rombong-embong karo. Ta' ghâlâk kèng ta' manfaat, karo khilaf ulama. Bâdâ sè adhâbu ollè patè', bâdâ sè adhâbu ta' ollè patè'. Kèng mon patè' sè manfaat, ta' bâdâ patè' ghâbây ghâjâghân roma, ghi. Patè' sè tegghu' polisi, ka', wah, anjing pelacak. Atau patè' sè ghâbây aburu hèwan buruan, karo muhtarom ittifaqon, ta' ollè patè', ka'. Haram. Dhâddhi, mon patè' bâdâ tello'. Mon patè' ghâlâk, ollè patè'è bân ta' muhtarom ittifaqon. Mon patè' ta' ghâlâk tapè ta' manfaat, nèka ulama khilaf. Mon patè' manfaat, nèka muhtarom ittifaqon, tadâ' khilaf. Dhâddhi, sampèyan lè entara kon orèng Sorbhâjâ sè bu-ngobu patè' ghâbây ghâjâghân roma, terros patè'na bi' sampèyan dhusa, ghi. Karena patè' manfaat lil hirasa. Apa antara ka polisi, kantor polisi, bâdâ anjing pelacak, patè'na bi' sampèyan. Dhusa ta' ollè. Kenapa? Karena karo patè' manfaat. Manfaat. On, babi patè'. Termasuk hèwan sè ta' muhtarom, kafir harbi. Kafir harbi nèka ta' muhtarom. Termasuk sè ta' muhtarom, zanin muhsan, orèng sè azina muhsan. Andi' binè atau andi' lakè, wah, zina. Waliyadzubillah. Sè nomer lèma', nèka sè bânnya' nèka. Tarikus shalah ba'da amril imam. Orèng sè ta' abhâjâng, padahal bi' imam marè èparènta abhâjâng. Orèng sè atinggal sholat bi ghairi udrin syar'iyyin, bân marè èparènta untuk asholat, tapè pagghun ta' endâ' asholat, ka'iyâ ta' muhtarom. Mon arjhân bhuto aèng jhâ' berri'. Mon arjhân bhuto aèng jhâ' berri'. Kawudu bhâi. Terros nèka matè, toro' berarti matè sè ta' muhtarom. Paham, ghi? Mangkana sampèyan matè'è orèng, matè'è tarikus shalah ba'da amril imami biha, èpatè'è bi' sampèyan, sampèyan ta' wajib kisos. Tor sampèyan abhâjâng. Nèka mon sampèyan padâ ta' abhâjâng, aghi kisos ka'iyâ sampèyan. Karena ta' muhdar bin nisbah ka sampèyan. Jelas, ghi? Iya. Dhâddhi, mon sè bhuto hèwan muhtarom, sapè, embe', napa? Ajâm, kocèng, patè' sè ta' ghâlâk, manossa, Maka sampèyan silahkan atayamum, karena muhtarom. Kèng mon sè bhuto hewan sè ta' muhtarom, ca'èpon ulama, ta' ollè. Kecuali mon ta' muhtarom ghellâ' sebab dhusa sè bisa ètobât ghi. Maka ollè langsung ngangghuy ba'da taubah. Misalkan orèng sè ta' abhâjâng ghellâ' karo. Bisa ètobât kan kaya ka ta' muhtarom. Bisa ètobât kalabân apa? Kalabân tarikus shalah ba'da amril imami biha, kor kakè atobât ta' abhâjâng ngangghuy aèng rèya. Karena kaya ka ta' muhtaromma bisa èlang kalabân tobât. Jelas, ghi? Oh. Soro atobât, kan? Marè atobât bâgiyân. Entar atobât ta' muhtarom. Mangka kaulâ enga' dhâbuna Habib Salim. Habib Salim. Dhâddhi orèng sè ta' ajhâng-bhâjâng itu lebih rendah daripada mati. Sè kagetton kadhâng, sè kagetton kadhâng. Mon ka patè' marèngès. Sampèyan bâdâ patè' marèngès, tapè sampèyan ghellâ' non, nèka dhâbuna Habib, kaulâ kèng madhâpa'. Tapè kadhâng rèng towa rèya ana' ta' ajhâng-bhâjâng, binèna ta' ajhâng-bhâjâng, kapolong tèdung, kapolong ngakan, ta' marèngès bi' patè'. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon nèka sebab-sebab sè ngollèyaghi tayamum. Paham mangkèn, ghi? Dhâddhi tayamum nèka ta' bisa sembarangan, harus bâdâ sebab sè ngollèyaghi. Pon, pembahasan selanjutnya mangkèn tayamum nèka kaghuna'anna untuk napa? Kaghuna'anna tayamum nèka untuk napa? Dhâbuna ulama, tayamum nèka kaghuna'anna dhâddhi ghântè dhâri tello' parkara. Dhâddhi sampèyan, napa, Ustaz, parlona tayamum nèka ghâbây napa? Ca'èpon ulama, tayamum nèka dhâddhi ghântè dhâri tello' parkara. Sè partama, dhâddhi ghântè dhâri wudu. Sampèyan maso' bâktona sholat, ta' nemmo aèng atabâ ghering, ta' ghellâ', atabâ sampèyan aèngnga kabhuto, abhâjângnga ta' andi' wudu. Maka mangkèn sampèyan atayamum dhâddhi ghântè dhâri wudu. Sè nomor dua, tayamum nèka fungsi kegunaannya badalan anil ghusli al-wajibi awil mandubi. Dhâddhi ghântè dhâri adus, baik adus ka'iyâ wajib atabâ adus sonnat. Adâ. Dhâremma contona mangkèn sampèyan junub, atabâ orèng binè' haid, totop dârâ haidda, atabâ orèng binè' nifas, totop dârâ nifassa. Hadas rajâ kan mangkèn kan? Iya. Harus adus kan? Iya. Adussa ta' nemmo aèng. Maka ca'èpon ulama, atayamum dhâddhi ghântè dhâri adus. Ka'iyâ adus wajib atabâ adus sonnat padâ kèya. Dhâremma contona adus sonnat? Mangkèn arè Jum'at. Mangkèn arè Jum'at. Sampèyan mangkèn sholat Jum'at. Sonnat adus, wa qila wajib. Adus Jum'at nèka sonnat, bahkan sebagian ulama adhâbu wajib. Adhâbu wajib. Bahkan ca'èpon ulama adus Jum'at nèka adus sonnat sè palèng muakkad. Adus sonnat sè palèng muakkad adus Jum'at. Karena èkahèlap è dâlem wajib. Maka sampèyan mon mangkat sholat Jum'at, sènga' jhâ' sampè' ta' adus. Ngghi. Bân rajâ faèdana adus Jum'at nèka rajâ, para. Sebbhuttaghi neng sèttong hadis. "Man ghassala waghtasala wa bakkara wabtakara wa dana minal imami wastama'a wa lam yalghu." Nèka. "Man bakkara wabtakara wa ghassala waghtasala wa dana minal imami wastama'a wa lam yalghu." Sèra orèng mangkat ka sholat Jum'at ghi' lagghu. Mangkat ghi' lagghu. Wa ghassala, napa ghassala? Ghassala nèka ca'èpon ulama ma'adus binèna. Ma'adus binèna. Dhâremma napolong sarèn ghâllu binèna. Karena sonnat, sebelum sholat Jum'at, sonnat apolong sarèn bân rajâ. Bah, hokom nèka. Sonnat. Ma'lèna koca'èpon ulama, ma'lè ta' kèr-pèkkèran, ma'lè ta' kèr-pèkkèran. Ma'lè ta' kèr-pèkkèran. Makanya sampèyan Mangkana mon bâdâ kèyaè bânnya' rajina, Omah lambâ' bâdâ sala sèttong ulama, bânnya' rajhekkè. Èparèksanè sareng sala sèttong orèng, "Kèyaè, ca'èpon orèng alim nèka zuhud è dhunnya. Ma' sampèyan jâ-rajâ'ân?" Èjâwâb sareng orèng alim, "Cong, mon jhâ' sakèng tako'na kakè padâ bi' engko', maka binèna kakè jârèya bânnya'an padâ bi' engko'. Engko' mabânnya' binè rè kèng dâri engko' tako' tacabbhur ka ma'siyat sè ahubungan bân rèng binè." Maka Sayyidina Ali nèka budak sè èwatè' bi' milkil yamin 19. Padahal Sayyidina Ali nèka min azhadis sahabah. Termasuk sahabat sè palèng rajâ zuhud nèka Sayyidina Ali. On. Man wassala, mangadus binèna, ngapolong asarèn, waghtasala, bân abhândhi bi' adus. Nèka tafsiran sè pertama. Tafsiran sè nomor dua, ghassala nèka enten. Ghassala nèka ay ghassala thiyabahu. Tafsiran sè nomor dua nèka untuk bagian sè jang-bujang. Ghassala thiyabahu. Sebelum mangkat Jumat, rasoghânna sè nyangghuy salat Jumat kombâ. Paham? Waghtasala bân abhândhi bi' adus. Adus salat Jumat. Wa bakkara wabtakara, mangkat ghi' lagghu. Wa dana minal imam. Toju' pasemma' bân imam, neng sop sè pertama. Wastama'a, ngèdingngaghi ka khotbah jhâ' asarèn. Wa lam yalghu, jhâ' laghu, jhâ' abhânta bâkto khotbah. Mon ka'iyâ èkalako bân sampèyan, kana lahu bi kulli khatwah ajru ibadati sanatin qiyamiha wa siyamiha. Sampèyan mangkat dâri compo'na setiap satèngka'an èberri' ghânjhârân ibadah sataon, pasa sèyangnga tangè malemma. Dhâddhi, mon dâri compo'na ka masjid bâdâ 100 tèngka'an, sampèyan bi' Ghustè Allah èberri' ghânjhârân ibadah 100 taon tangè malem powasa sèyang. Hadis sahih dâri Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ta' kèra ghendhâk. Ta' kèra ghendhâk. Mon Kanjeng Nabi bhiru, dhâbuna bhiru. Nèka. Napa saradda? Kapolong sarèn rajina. Pas adus, mangkat ghi' lagghu ka masjid, neng-enneng è sop munada, ngèdingngaghi ka khotbana imam, jhâ' asarèn, wa lam yalghu, jhâ' abhânta, jhâ' laghu. Mon ka'iyâ èkalako bân sampèyan sè lèma' ka'iyâ, sampèyan èparèngè ghânjhârân ibadah sataon, qiyamiha wa siyamiha. Tangè malemma bân powasa sèyang. Jelas, ghi? Iya. On. Abâli ka masalah tayammum. Dhâddhi sampèyan tayammum nèka sè nomer dua, dhâddhi ghântè dâri adus. Imma adus wajib otabâ adus sunnat. Dâlem adus sunnat, sampèyan mangkèn mangkadhâ asholat Jumat, sunnat adus. Tadâ' aèng dâ' remma, tayammum. Badalan anil ghuslil mandub. Dhâddhi ghântè dâri adus sunnat. Pon, nèka fungsi sè nomer dua dâri tayammum. Fungsi sè nomer tello' dâri tayammum badalan an ghusli udwin. Rengaghin. Tayammum nèka fungsin dhâddhi ghântè dâri anggota sè ta' bisa èkennèng aèng. Conto, sampèyan è tanangnga nèka bâdâ lokana. Bâdâ lokana. Sè loka nèka kan padâ bâdâ aèng kata ghi. Ghi tika la, la, jadi mun ada minta maaf. Makanya asli minta maaf. Ontengan ya, kan, ontengan ya. Dulu mau gelas, compo, mau pas nak anak dia tolen, nyusir gitu. Mereka tuh jangan pada sepo, jangan pada ngaku. Belum mau orang ke compo, kan, ya, kayak kata santri nih, kan, teman ngaji gitu. Lupa lagi tolen, suruh keluar. Keluar. Sè nomer tello', fungsina tayammum nèka dhâddhi ghântè dhâri anggota sè ta' bisa èkennèng aèng. Dâlem contona, sampèyan è astan, è tanangnga nèka bâdâ lokan misalkan. Baik èperban atau ta' èperban. Otomatis ta' bisa nyeddhing aèng, kan? Sedangkan anggota nèka anggota wudu. Terus dâlem ketika awudu, sè bârâs awudu seperti biasa. Bâs tayamuman ka'iyâ ghâllu, karena ka'iyâ bârâs. Nawaitul wudu li raf'il hadasil asghar. Tanangnga sè bârâs bâssoè ghâllu, la mangkèn muskila. Sè loka nèka ta' bisa èkennèng aèng. Pon ètorot bâdâna, berarti bâdâ sebagian anggota sè hadasnya ta' èlang. Tapè mon èdingnga aèng, tako' modarat. Terros dâ' remma, ghântèna anggota nèka sampèyan atayamum. Ghântèna anggota sè Saloka. Sè ta' bisa kennèng aèng nèka. Sampèyan atayamum. Marè atayamum, terrossaghi wudu. Osap sèrana, bâssè sokona. Pon, paham ghi fungsi tayamum ghi? Dhâddhi fungsi tayamum rèya bâdâ apa ghâllu? Imma dhâddhi ghântè dâri wudu, imma dhâddhi ghântè dâri adus, imma dhâddhi ghântè dâri anggota sè ta' bisa kennèng aèng. Jelas ghi? Pon. Pembahasan sè selanjutnya nèka ringkes-ringkes bhâi. Tentang syarat-syaratnya tayamum. Syarat-syaratnya tayamum. Tayamum. Syarat sè pertama dâri tayamum, tayamum nèka harus ngangghuy abu. Abu. Bân abu ghellâ' harus ngarbu. Bhidhâ antara abu bân ngarbu, ghi. Bâdâ abu tapè ta' ngarbu. Enga' napa contona abu sè ta' ngarbu? Abu bâcca. Dhâddhi sampèyan atayamum ngangghuy abu bâcca ta' ollè. Anapa? Karna ta' ngarbu. Paham, ghi? Iya. Dhâddhi harus abu bân harus ngarbu. Bhidhâ mon sampèyan ngarbu tapè bânnè abu. Ta' ollè. Dâ' remma ngarbu tapè bânnè abu, bâto èpancor. Sampèyan ngala' bâto, pas ètètè bâto. Sampè' lembu, ngarbu enten? Ngarbu. Ollè tayamum? Ta' ollè. Anapa? Karna bânnè abu karo. Jelas, ghi? Iya. Pon. Sè nomer dua, syarat tayamum nèka abuna kodhu abu soccè. Bânnè abu sè mutanajjis. Enga' napa contona abu mutanajjis? Sampèyan andi' abu è adâ'na roma ka'rowa, kemmè bi' ana' sampèyan. Ta' ollè angghuy ka'rowa, karna mutanajjis. Syarat sè nomer tello', abuna ghellâ' harus bânnè abu musta'mal. Bânnè abu Musta'mal. Napa abu musta'mal? Ca'èpon ulama, abu musta'mal nèka bâdâ duwâ', para rabu. Sè partama, abu sè marè èangghuy tayamum, sè marè èangghuy untuk ngosapin anggotana tayamum. Conto, sampèyan ngala' abu, ghi? Èosapaghi ka sèran. Dan sè aghâgghârân dâri sèran sampèyan karo musta'mal. Ta' ollè. Kèng mon bi' sampèyan ghi' ta' èosapaghi ka anggotana, ta' masalah. Conto, è kanto bâdâ abu mangkèn è pèrèng nèka. Ghi, bâdâ abu è pèrèng nèka. Pèrèng sè budi. Pas ghulâ ngala' tadi. Untuk mowa. Arè, mowa ghâgghârân ka kanto abu. Ollè ghulâ sè untuk tanang ngala' dâri abu nèka? Ollè, ca'èpon ulama. Anapa? Ya karna abu sè dinna' ta' nyeddhing, kan? Mowa. Anggota sè tayamum. Dhâddhi sampèyan atayamum dâri sèttong abu nèka ollè ghâbây pan-saponapan kalè tayamum. Nèka, nèka. Anapa? Karna sè èkoca' abu musta'mal nèka abu sè marè nyeddhing ka anggota sè tayamum, sè aghâgghârân nèka. Maka ghulâ dhimèn toman ghellèng, nèka soko dân ghulâ toman èkennèng ghellèng. Kurang lebbi dân ghulâ atayamum samènggu. È compo' nyarè abu malarat. Karna tadhiyân compo' dân ghulâ karo ya sepan. Ya dân pondhuk è batako, è keramik. Ghulâ mènta abu ka tatangghâ. Ngangghuy napa? Ngangghuy talam. Dhâddhi mènta abu ka tatangghâ ngangghuy talam, èsabâ' è attas kulkas, è attas, è dân compo'. Èangghuy bân arè samènggu, kè' ta' tadâ'. Ollè, ollè. Anapa? Karna ka'iyâ bânnè musta'mal. Paham? Oh, dhâddhi sampèyan dhâggi' mon atayamum, ta' osa rot-rot ngala' abu ka talam, napa ka pèndhèng karo, sabâ'. Ka'iyâ bisa èangghuy sampè' samènggu, 10 arè, 15 arè. Jelas, ghi? Pon, nèka sè partama, abu musta'mal. Musta'mal. Sè nomer dua, abu musta'mal nèka abu sè marè èangghuy untuk ngassaè najis mughalladhah mon bâdâ neng bâccowan sè nomer tello'. Sampèyan najis mughalladhah marè bahas è adâ', najis patè' otabâ cèlèng nèka harus bâcco pèttong kalè. Sala sèttongnga campurè abu. La aghung sè marè èghâbây camporna untuk ngèlangaghi najis mughalladhah, mon bâdâ è bâccowan sè nomer sèttong karo musta'mal. Kèng mon bâdâ è bâccowan sè nomer ennem, nomer lèma', bânnè musta'mal, mutanajjis, ka. Ambi conto, conto. Sampèyan èastan kèkè' patè atau èjhilât patè. Bâcco pèttong kalè, kan? Oke. È bâccowan sè partama ta' ècamporè abu. È bâccowan sè nomer duwâ' ta' ècamporè abu. È bâccowan sè nomer tello' ècamporè abu. Abu sè ghâggâr kan napa? Mutanajjis. Najis. Anapa? Karena kennengnga ghi' ta' soccè. Kennengnga ghi' ta' soccè. Lha, mon bi' sampèyan èsabâ' è bâccowan sè nomer pètto' abu ka'rowa, ta' èsèrènaghi, srèt, kennengnga soccè, sè ghâggâr abu ka'rowa ta' mutanajjis. Berarti hukumnya musta'mal. Wadih? Iya. On. Ayo, syarat sè nomer tello', dhâddhi harus ngangghuy abu, bân abuna kodhu soccè, bân abuna kodhu ta' musta'mal. Syarat sè nomer empa' dhâri tayammum, harus tayammum nèka ba'da dukhulil waqti. Harus tayammum samarèn maso' waktu. Anapa, Ustaz, ma' tayammum harus maso' waktu ghâllu? Èrèngaghi, karena tayammum ca' ghellâ' taharah darurah, wa la darurata qablal waqti. Tayammum nèka asal soccè darurat. Sè èkoca'na darurat bilâ? Ya, mana maso' waktu? Wong ghi' ta' maso' waktu, sè ghi' ta' wajib. Sampèyan bâjâng dhuhur bilâ sè wajib? Ya, kapan adzan? Baik. Mon sampèyan kol 10, kol 11, pas tayammum, aghâbây apa, Kè? Darurat rèya kok bâjâng dhuhur. Darurat ini masa ghi' ta' maso' waktu, Pak, darurat. Ta' sah tayammum sebelum maso' waktu. Jelas, ghi? Mon. Lah, waktu sholat nèka para rabu, congo' sholat dah. Rè, pahami. Karena sholat nèka bânnya' bârnana. Mon sholat fardhu, waktu jelas. Mon sholat fardhu, waktu jelas. Lah, kèng mon sholat sunnah nèka waktu bilâ? Ca'èpon ulama, congo' sholat sunnah. Mon sholat sunnah kaya andi' waktu, maka maso' andi' sesuai waktu. Nah, conto enga' sholat duha, andi' waktu napa enten? Andi' waktu. Sholat duha nèka 16 menit dhâri waktona arè. Dhâri waktu arè, 16 menit kemudian maso' waktu duha. Maka waktu kaya bâdâ waktu lah. Enga' sholat qobliyah. Bâdâ waktona, bilâ waktona? Ketika adzan. Enga' sholat ba'diyah, bâdâ waktona, bilâ waktona ba'diyah? Ketika marè bâjâng fardhu. Enga' sholat witir, bâdâ waktona, bilâ? Mon marè bâjâng isya. Enga' sholat tarawih, bilâ waktona? Mon marè bâjâng isya. Maka waktu kaya. Mon sholat sunnat andi' waktu, ghi sesuai waktu. Mon sholat sunnat ta' andi' waktu, ah, nèka sè perlu dibahas mangkèn. Mon sholat sunnat sè ta' andi' waktu nèka dua, imma dzatu sabab, imma sholat sunnat mutlak. Enga' napa conto dzatu sabab? Enga' tahiyatul masjid. Tahiyatul masjid bâdâ waktu enten? Adâ' waktu, kèng bâdâ sabab. Maso' ghi' lagghu ya abhâjâng, maso' yang-sèyang abhâjâng, maso' dhuk-keddhuk abhâjâng, maso' marè asar, maso' adâ' waktu. Berarti sampèyan mangkèn ta' andi' wudu maso' ka masjid, sunnat tahiyatul masjid, ta'? Sunnat. Ollè atayammum? Ollè. Anapa? Karena la maso' ka masjid. Sabab la bâdâ. Lah, kèng mon mangkèn sampèyan ghi' ta' maso' ka masjid, pas atayammum. Nawaitu tayammum li istibahati sholati tahiyatal masjid. Niat kaulâ tayammum karena ngambri bhândhâng abhâjâng tahiyatal masjid. Padahal abâ' ghi' ta' maso' masjid, ta' sah tayammum. Ta' sah tayammum. Karena sabab ghi' ta'. Atawa misalkan conto, ghârâ'â bulân atawa arè, bâdâ waktona. Adâ' waktona ghârâ'â nèka, ghârâ'â ghi' lagghu, ghârâ'â ri'-bâri', ghârâ'â dhuk-beddhuk, adâ' waktona, tapè bâdâ sabab. Lah, maka sampèyan mon sholat sunnat sè andi' sabab, sampèyan wajib atayammum bilâ bâdâ sabab. Artèna mon arè ghi' tèra', arè ghi' tèra' pas atayammum. Anapa kè' atayammum? Ya tako' ghârâ' rowa marèn. Ta' sah, ta' ollè. Anapa? Karena sababba ghi' ta' adâ'. Sababba ghi' ta' adâ'. Jelas, ghi? On. Kèng mon sholat sunnat mutlak, nèka tadâ' waktona, tadâ' sababba. Bilâ sè atayammum? Inda iradatil fi'il. Ca'èpon ulama, ya, mon abhâjâng. Dhâddhi, mon sunnat mutlak, karna tadâ' bâkto, tadâ' sabâbbhâ, bilâ sè atayammuma? Inda iradati fi'liha. Iyâ, mon la abhâjâng. Nèka mon sholat sunnat mutlak. Pon, bhâdhi, ghi? Ghi. Syarat sè nomer lèma' dhâri syarat ollèna tayammum, ca'èpon ulama, tayammum nèka ollè ba'da izalatin najasah 'anil badan. Samarèn sampèyan ngèlangngaghi najis dhâri bhâdhânna sampèyan. Artèna, mon è bhâdhânna sampèyan ghi' bâdâ najis sè ta' ma'fu, ta' ollè atayammum. Anapa ta' ollè atayammum? Karna ca'èpon ulama, tayammum nèka ghâbâyân apa? Ghâbâyân sholat. Terros mon bâdâna najis, ini dâremma carana abhâjâng? Paham, ghi? Lah, maka mangkèn bâdâ pertanyaan, dâremma carana sè ngèlangngaghi najis, jhâ' rèng aèngnga tadâ'? Hah, engko' atayammum rè polana tadâ' aèng satèya. Pas soro ngèlangngaghi najis ghâllu, dâremma carana? Misalkan conto sampèyan è pokang bâdâ mancong. Ta' ollè atayammum, kan? Anapa? Karna ghi' bâdâ najis. Paèlang ghâllu mancong jârèya. Tanya'aghi polè, dâremma sè maèlang, jhâ' engko' atayammum rè polana ta' nemmo aèng. Napa soro maèlang najis ghâllu bi' kakè? Maka ca'èpon ulama, ya wis, mon dâ' iyâ kakè ta' bisa awudu, ta' bisa atayammum. Terros ta' abhâjâng, abhâjâng. Faqidut tahurain li hurmatil waqti. Karna tayammum ta' sah. Anapa ta' sah tayammum? Polana. Lah, maka mangkèn bâdâ permasalahan para rabu. Penting nèka. Mon bâdâ mayyit matè, ghi' ta' asonnat. Arè sonnat kabbhi. Orèng matè ghi' ta' asonnat. Ghâjâ', ghâjâ'. Ghâningan to kabbhi. Nèka, meskipun ghulâ sebenarnya ta' ahli ghâjâ' nèka. Ta' onèng sè ghâjâ'. Bâdâ orèng matè ghi' ta' asonnat. È bâbâna kulubba kan bâdâ najis. È bâbâna kulubba bâdâ Bâdâ najis. Sè ta' bisa èpaèlang najis ghellâ' kecuali mon èsonnat. Ca'èpon ulama ta' ollè èsonnat. Haram. Anapa? Karna la matè pon, ta' mukallaf. Terros mon ta' èsonnat, najis ta' bisa èlang. Otomatis mon najis ta' bisa èlang, dâremma mangkèn sè èbhâjâng? Tayammum, ta' bisa tayammum. Anapa ta' bisa? Karna bâdâ najis. Lho, padâ remma ya, èbhâjângnga ta' bisa, tayammumnya ta' bisa. Padâ remma ya. Dhâbuna Imam Romli, bhendhem ta' osa bhâjâng. Bhendhem ta' osa bhâjâng. Dhâbuna Imam Romli. Bhendhem ta' osa. Ya, karna bâdâ remma polè. Èsonnat ta' bâgi. Tayammum ta' bisa tayammum. Maka ca'èpon Imam Romli, bhendhem dufina bila sholat. Langsung kafani, marè kafani bhendhem. Jelas, ghi? Mohon. Baik. Jadi, di antara syarat tayammum, orèng sè atayammum ghellâ' harus ngèlangngaghi najis ghâllu dâri bhâdhân. Mon ta' bisa, Ustaz, ya ta' osa tayammum, tayammum ta' sah. Terros, abhâjângnga? Abhâjâng li hurmatil waqti, ta' osa awudu, ta' osa tayammum. Abhâjâng li hurmatil waqti. Tapè dhâggi' sampèyan wajib qadha. Jelas, ghi? Syarat sè nomer ennem, ghi? Ghi. Nomer lèma' apa ennem? Sè nomer ennem dâri tayammum harus, nèka èkahèlap syarat sè nomer ennem nèka. Sampèyan harus onèng ghâllu ka'emma kiblat. Mon sampèyan ghi' posang, dâpa' tengnga sabâ, tengnga tegghâl, ta' to bârâ', ta' to tèmor, pas tayammum, ta' sah. Anapa ta' sah? Ya, karna tayammum ghâbây apa? Ghâbây sholat. Dâremma sè abhâjâng mon kiblat ghi' ta' tao sampèyan? Cuman syarat nèka èkahèlap, mètorot Imam Ibnu Hajar, bân bânnè syarat. Bânnè syarat. Silahkan sampèyan atayammum, di mana tayammum nèka tinggal ijtihad, ka'emma kiblat. Jelas, ghi? Syarat sè nomer pètto', ringkes nèka. Harus tayammum ka'iyâ ngangghuy du kalè pokolan minimal. Sapokolan untuk mowa, sapokolan untuk kanan. Artèna ta' ollè sampèyan tayammum ngangghuy sapokolan nèka ta' ollè. Dâremma carana sapokolan? Misalkan ngangghuy surban nèka, pokollaghi ka tangan. Kanan. Sè bun attas ghâbây mowa, sè bâbân ghâbây kanan. Ta' cokop, ta'. Tayammum nèka minimal harus darbataini, Darbatun lil wajhi wa darbatun lil yadaini. Minimal, ghi. Kèng mon sampèyan korang, ta' cokop du pokolan, ghi nambâ tello kalè, empa' kalè, lèma kalè, silahkan. Jelas, ghi? Jadi harus darbataini, darbatun lil wajhi, darbatun lil yadain. Syarat sè nomer bâllu', ghi. Dhâri syarat tayammum harus qasdut turab. Sampèyan harus nyajjhâ ka abu. Dhâri nyajjhâ ka abu harus bâdâ nakel, sampèyan harus ngallè abu. Terserah, imma dhâri pèrèng, dhâri tanèyan, dhâri tembok, dhâri kamma, dhâri budina roma, terserah. Pokok harus bâdâ nakel bi' sampèyan. Bhidhâ mon sampèyan tadâ' nakel, tadâ' qasdun, dârâmma conto, tempon ju'-toju' nga' mangkèn, ya. Tahu dâ' kalèng bus-bus. Bus. Oh, bâdâ abu bâdâ, dina yang berakhir kasan-kasan pahani ada sekali. Dâteng abu roman pahani ya. Nawaitu istibahata fardhis shalah. Ta' sah tayamum. Anapa ta' sah? Karena bânnè sampèyan entar ka abu, tapè abu sè entar ka sampèyan. Ta' sah kaya tayamum. Harus bâdâ tahwil, harus bâdâ nakel. Sampèyan harus asajjhâ ka abu, sampèyan sè ngallè. Paham, ghi? On. Bân, cuman dhâggi' masalah nakel kaya ta' harus dhâri tana, ghi, terserah. Imma sampèyan dhâri pèrèng, dhâri pèndhèng, atau dhâri kamma bhâi, ta' harus ngallè dhâri tana, dhâri adâ'na roma, atau dhâri tembok. On. Kaya syarat-syaratda tayammum. Tayammum. Syarat sè palèng terakhir dhâri syarat tayammum, sampèyan harus tertib. Harus tertib. Tertib è antarana napa? Tertib è antarana osabna mowa bân tana. Artèna sampèyan ta' ollè ngosap tanang kaadâ', bânnè sampèyan wajib ngosap mowa kaadâ'. Kèng mon tertib è antarana duwâ' pokolan, enten bânnè syarat. Bânnè syarat. Conto dârâmma, jhâlâng ka kanto. Sampèyan tanang sè kangan èpamokol kaadâ'. Pas tanang sè kacèr èpamokol kemudian. Sè ngabit, tanang sè kacèr nèka èghâbây ngosap mowa. Tanang sè kangan èghâbây ngosap tanang. Ollè enten, ollè. Padahal ta' tertib. Seharusnya mon tertib, tanang kanan pamokol kaadâ' ghâbây napa? Mowa. Ghâbây mowa. Tanang kacèr pamokol kemudian ghâbây, mon harus tertib. Tapè tertib è antarana duwâ' pokolan bânnè syarat. Tertib è antarana duwâ' pokolan bânnè syarat. On, kaya pembahasan tentang syarat-syaratda tayammum. Lastarè bahas tentang sebab-sebab tayammum, marè bahas tentang fungsi kegunaanna tayammum, marè bahas tentang syarat-syarat tayammum. Pembahasan kedua tentang rukun-rukunna tayammum bân carana tayammum. Nèka sè palèng penting. Dârâmma carana tayammum. Napa'an rukun-rukunna tayammum? Pembahasan sè nomer 5 tentang bârâng-bârâng sè mabhâtal ka tayammum. Cokop, Bu. Sajjhâm apa? Insyaallah sè duwâ' kaya bahas è pelajaran sè bakal dâteng, karena marèn ghi' bâdâ pertanyaan, nèka semua jam pembahasan pertanyaan. Wallahu subhanahu wa ta'ala.